La inspección previa al uso de su montacargas le ayudará a mantenerse seguro y es un requisito legal. Siempre debe realizar una inspección previa al uso antes de operar el montacargas al comienzo de su turno o al cambiar a otro montacargas más tarde. Crown ofrece una lista de verificación para inspección previa al uso que le ayudará a revisar su montacargas y reportar cualquier problema encontrado. Las inspecciones previas al uso comienzan con una revisión visual de su montacargas. Comience caminando alrededor del montacargas buscando cualquier daño, incluyendo piezas dobladas o rotas. Observe alrededor y debajo del montacargas en busca de señales de fugas. Estas pueden ser indicios de problemas importantes. Asegúrese de que los neumáticos estén en buenas condiciones y que no tengan cortes ni pedazos faltantes. Los neumáticos en mal estado pueden causar problemas con la tracción, el frenado o la estabilidad. Si su montacargas tiene neumáticos, asegúrese de que estén inflados al nivel adecuado. Si no lo están, informe el problema a su supervisor. No intente inflar los neumáticos usted mismo. Solo el personal autorizado y capacitado para trabajar con llantas de aro dividido de alta presión debe inflarlos. Revise las horquillas para asegurarse de que no estén dañadas, dobladas o agrietadas, y que cuelguen rectas y paralelas desde el soporte. En montacargas con horquillas ajustables, estas siempre deben estar separadas lo más posible según el tamaño de la carga. Si sus horquillas tienen pasadores de bloqueo como estos, asegúrese de que estén firmemente colocados con las horquillas completamente bajadas y niveladas. Observe las mangueras y cables para ver si tienen demasiada holgura. Todas las mangueras y cables deben verse rectos y con una ligera tensión. Revise cuidadosamente las cadenas de elevación para detectar daños, desgaste excesivo o grietas. Revise cuidadosamente las conexiones y mangueras hidráulicas para detectar fugas o daños. Asegúrese de que el respaldo de carga esté presente y bien sujeto. Revise el nivel de combustible. Asegúrese de que el tanque de gas LP esté bien montado y en buenas condiciones. Revise la manguera y las conexiones para asegurarse de que estén seguras y en buen estado. Huélalas para detectar posibles fugas. No arranque el montacargas si huele a gas. Luego, levante la cubierta del motor, revise los niveles de aceite del motor y del sistema hidráulico, y busque posibles fugas. Asegúrese de que el refrigerante esté al nivel correcto. Dependiendo de su entorno de trabajo, revise el filtro de aire para ver si tiene exceso de suciedad o residuos. Asegúrese de que todas las correas estén en buen estado. Si alguno de estos fluidos está bajo o si hay desgaste excesivo. Tómelo nota en su lista de verificación y notifique a su supervisor. Revise que la cubierta superior no esté dañada y esté firmemente sujeta. Inspeccione la cabina del operador y los controles para detectar daños. Asegúrese de que todo esté en buenas condiciones antes de intentar usar el montacargas. Asegúrese de que los espejos estén en buenas condiciones y correctamente ajustados. Revise el cinturón de seguridad. Revise todas las etiquetas de advertencia y la placa de capacidad. Asegúrese de que todas estén en su lugar y sean legibles. Verifique el freno de estacionamiento. Si el freno se activa con demasiada facilidad o parece flojo, no use el montacargas. Coloque calzos en las ruedas para evitar que el montacargas ruede. Si encuentra cualquier problema durante su inspección visual, anótelo en la lista de verificación. Retire la llave. Y bloquee y etiquete el montacargas de acuerdo con la política de su empresa. Hacer esto ayuda a advertir a otros que el montacargas tiene un problema y que no debe ser usado hasta que se repare. Pausaremos aquí para revisar las inspecciones visuales con su instructor o supervisor.